Chai, my people, oh no, this one really comot tears for my eye. Yul Edochie visit beautiful Queen May in her home as Obi Cubana finally break silence. Like, seriously, this life, this life, when you dey do something, you dey feel say you are doing it, you are praising yourself, you are happy, but you no care about your partner happiness. All you care about na respect wey the woman wan give you and your happiness. My correct people, wahala don finally burst. Water don finally pass garri. Una know say beautiful Queen May family member don talk say Yul Edochie and Judy Austin, dem must to come take oath, make dem really clean their hand. Say dem no really go drop her picture for shrine. Dem no know wetin happen to their son, Kambilichukwu. My correct people, na from there Pete Edochie come finally go meet May Edochie and her family member to sort issue so that make this matter no begin dey enter social media again. Una know say na this kind thing na im Pete Edochie and Yul Edochie, I mean all their family member, first still do the very first time wey Judy case and Yul Edochie own first happen, wey dem try to cover beautiful Queen May mouth, say make beautiful Queen May shut up so that make beautiful Queen May act as if say na prank. Now Gistlover don finally expose shocking secret again, my correct people. Ah, God, I pray make my own sister no end up for this kind husband family. Make me, my children no end up for this kind husband family. If not, na high blood pressure na im go kpai the woman overnight. Anyway, my correct people, before I go drop the full tori for the ending part, make una try watch this video to the end. Abeg, welcome to Aproko Gist. For this corner, na matter wey be say dey waka kpurukere for inside social media, na we dey carry dey come here. We no dey go their house nor their parlour to go dey carry am. I dey always dey talk am. But we dey always dey talk am as e be. And we dey also dey react to every other videos wey be say dey come our way. Abeg, if una never like and follow us for all our social media handles, Aproko Gist 247 for TikTok, Aproko Gist TV for YouTube, and Aproko Gist for Facebook. Abeg, kindly follow us for all our social media handles and feel free to drop your opinion constructively for the comment section. My people, wahala don finally burst o. Hey, hey. According to this woman wey be say e come break the remaining table leg wey remain so, e say if the thing no favour you, you notice am on time, say e no quick favour you, say make you waka, waka for peace to reign, waka for peace to reign. Now, Pete Edochie don visit beautiful Queen May for e family house. According to this unknown blogger, they say e tell beautiful Queen May say the whole matter go resolve, but make beautiful Queen May let them first bury Kambilichukwu first. As in, make dem rest the boy so before they start to dey do, or before they start to dey do findings wey they wan do. My people, I no know whether this kind thing dey happen for Igbo, but because the one wey me know, before dem go put the person for ground, na from there dem dey do everything. Because by the time wey dem don put the person for ground finish, I no know. This one wey be say revelation dey even dey come here and there say where dem wan bury the pikin put, dem don go pollute am. I see no reason wey go make Pete Edochie comot go meet beautiful Queen May. Say make beautiful Queen May stop. Then make e no dey too dey talk again. Then make e allow them first put the boy for ground. Like, seriously, if your conscience is clear, why not do according to the family, according to wetin the family talk? Abi this woman ask for too much? E no ask for too much now. Na little thing wey be say she just ask. Anyway, my correct people, make we watch this video. Try drop your opinion constructively for the comment section. Let us know wetin you think about this matter wey dey happen. So, though e no reveal everything wey Pete Edochie, wey the two of them discuss, so, but na small wey be say you just know. The argument wey dey now be say they say they suppose to first look, know exactly wetin kpai the pikin before they go put the pikin for ground. Let me know your opinion, how they take dey do am for una side. Watch the video. When you think like a man in a man's world, you'll be able to have the right man. that will make you feel like a queen. Many of you are like slaves in your husband's house. You are slaves, you are not a queen. And do you know why? Because you enslave your dignity to a man who is even wrong for you. Whether he's a right man or whether he's a good man o, you must not enslave your dignity to that person, because you will become a slave in that marriage. When you give your asset, when you give your dignity, when you carry that baby and give to a man, that thing that all you have is that thing, you give it to him. You will always want to follow him because he's holding something from you. Even if it's not sex or anything that is wrong. In a man's world, you need God to make you the sons of God so that you will find the right man. You can't be like a foolish woman and a foolish virgin and be looking for a king. Don't you know that you can never get to know a man if he sleeps with you? You can't. Men are hiders. They like to hide things. Oh, Shabadia. It takes a man that loves you to tell you the truth. A lot of men, especially players, they will tell you that why should I be telling you my secret? Somebody I'm not going to marry. That's the truth. You are just a random girl. That's what they call you. Random girl. Because they know that you are not the last bus stop. You are just the next bus stop to the next one. So since they know that you are not the last bus stop, they can't be telling everybody they meet about themselves. That's why they are like this. Sometimes you ask him question, he cannot answer. He will not tell you. He will not tell you the deepest aspect of him, because you are just a random girl. And that's because you kept yourself as a random girl. In marriage, you cannot understand a man or a woman if you don't know them. You can't even understand a man if you don't know that man. I will tell you the truth and nothing but the truth. You can't understand a man if you don't know him. Now imagine you having sex. When the time to know him, anytime you call him, he's busy. He doesn't have your time. You know, babe, I'm so busy. I've been working. Let's meet now. Let's hang out. You know, I have weekend with my family. Let's go and meet your family. It's not yet time. Oh, blah, blah. He tells you, he keep telling you certain things like that. Until you say you don't want to think about your life. You want to be giving. You see somebody come into your life. You want to give your life to that person. For what? You don't want to have sense. You want to give your life to somebody that you don't know. But before you make commitment with a man, you must first of all get to know whether he's the one. What is the commitment? Marriage. When you do that marriage, you have sex with him. Yes, you know you gave it to your husband, not to boyfriend. You don't sleep with boyfriend, you sleep with a husband. Later you be praying, "Father, give me husband, give me husband." Boyfriend come, you sleep with him. Is that your husband? Have you think that is a man's word, I must work? You don't know that you also have a word of your own. You are not just going to live in a man's word. You also have a word of your own that the man needs to live. This is where when a man live in your own word also, he also helps you, assists you in your career to make you better version of who you are when he comes into your world. This life is all about give and take. I help you, you help me. But no, many of you carry yourself and keep giving and be helping a man, but he will never help you. I keep supporting my husband, but he never support me. Whenever he needs me, I help him, but he will never support me. Do you know why? Because you keep giving and keep living in his world. You have been born and been bred to live in his world, but he's never living in your world. That is why when he doesn't live in your world, he can never feel the pain. He can never know that there's something that is not switched on. Keep living in his world, you will suffer. You don't want to live in your own. You don't want someone to come and live in your own. You don't have principles. You don't have nothing. He has principles. His principle says that I must sleep with you before I have a good relationship with you. That is his principles. What is your own? Everything is all about the man. What about you? Are you not the helper? Helper becoming a slave. Foolishness. You've forgotten your role as a woman, as a helper. They don't treat helpers anyhow. When you allow people to take advantage of you, you will forget that you are a helper to that person, and you will never get courage to stand as a helper. You've forgotten that you are a helper to that man. When the helper becomes slave and they keep using you, they will use you because you are a helper. They will keep using you because you are a helper. But you don't know the potential of being a helper. And that is why people will manipulate you to keep using you. It is time to wake up from your slumber, O Israel. O daughters of Zion, wake up.